Salom. Hamu akadongan na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, lasitutudo rohanami manjakon haroromuna di bagasan holong ni roha ni Yesus Kristus Tuhatai. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Mingguta sadarion Minggu Pentakosta Parjolo namar lapatan haroro ni tondi parbadia. Tema Minggu ulaon ni tondi parbadia di ngolu ni aka nama naporsea. Anggiat ma parsaurata sadarion makorhon las ni roha dohod dame di bagasan ngolu tabe tau hasangapon di Tuhata Yesus Kristus. Atong tapahibul marohata mamuji debata nama ngolui marhite parmingguota di ombason tabuat matiki marhahohomon martangyang mahita di bagasan rohatabe. Amen. Tapuji ma Tuhata pardenggan basai marhite ende nomor 108 ayat sada roditolu. Di bagasan goarni debata ama
dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, nama no palangit dohot tanoon, amin. Songonon nina Tuhan Jehova, jala lehonokku Tuhamu rohana imbaru, dohot tondi na imbaru tu bagasan ate-ate muna, jala usatokku do roha batu sian daging muna, jala lehonokku Tuhamu roha sibuk, jala lehonokku matondiku tu bagasan ate-ate muna, jala ahu membahetsa asamar parange hamu di bagasan akapatikku, aka uhum hupe radotan jala patupaunmu nado. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami, hodo manondangi jala mengajari rohani akan aporsea di hatam, marhite-hite tondi parbadia, saibuhai marohanami makalason hagogoon nai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Hundul mahamu. Tabegema ende pujian sian kor ina parari Kamis.
Marende mahita sian buku ende nomor 102 ayat sada dohot tolu. Tabegema hatani debata patujolo ni jamita turpuk tu hari Minggu sadarion ima na tersurat di Joel bindu 2 ayat 28 sahat ro di ayat 32. Alai molo di Bibel tersurat doi di Joel bindu tolu ayat sada ro di 5. Joel bindu tolu ayat sada ro di 5 tajahama marsialus-alusan jalarap manjaha mahita di ayat 5. Jadi dung songoni pangusehonokuma tondiku tunasa sibuk gabe manurirangi ma aka anak muna dohot boru muna marnipi ma aka situa muna jala maralatan aka doli-doli muna. Jala pamasaoku do aka partinandoon di langit dohot di tanoon mudar dohot api dohot timus namar si jongjong. Rap manjaha mahita. Alai nasa namanjo goarni Jahoba maluado ai di atas ni dolok Sion dohot di Jerusalem masa haluaon songon na pinarbaga ni Jahobahian jala di tonga-tonga ni halak na maluaido akan na jinou ni Jahoba. Ima sahatna martua ma akan na umbege hatani debata jala na upiopsa. Amin. Tabegema ende pujian sian kor punguan ina Naomi.
Sauduti mamuse marende sian bukuende nomor 424 ayat sada dohot opat. Hinaholongan di bagasan gorni Tuhata Yesus Kristus, di pardalanan ningoluta dang adong hitana lias sian hasalaan dohot dosa, maradopon akadongata, lumobi maradopon debata, alanii di bagasan serep dohot unduk ni roha, tasol-soli jala tatopoti madosa dohot pangalausyota di joloni Tuhata, hohom mahita martangiang di bagasan rohata be. Tatopoti madosata martangyang mahita. Ale debata amanami pargogo nasahot tudosan jala parholong roha, rodo hami pardosa nadangolon tu adopanmu nasun badia jala namar muliai, marsomba ujung di adopanmu mangido hasesaani sude dosa dohot pangalosyan nami nagodangi, aidang adong nasitong di bagasan hami, jala sejot-jot do hami manimbil siandalanmu, uhud mangalaosi uhummi, dang hupasangap hami goarmu sian nasa ate-ate nami dohot sian nasa daging nami, dang nang dongan nami pedang huhaulengi hami doson diri nami, alani i tama do hami honari masmu dohot uhummu salelengna, alai narodo hami tu adopanmu paundukon rohanami, mangido hasesaani dosa dohot asini roham, urupi jala asi maroham di hami, sesamad sude dosa nami, sai pargogoi mahami mangalona sanajati, asa toktong hami mangolu di bagasan pakaholongyon ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Satakarisap leleng nahu tadikon ho, alay papungoku doho muse marhite-hite aka asi ni roha godang. Tagan diparpiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho, alay marhite-hite denggan basa saleleng-leleng na asiaku ho ninna jaho basi palwaho. Asangapon ma di debata na diginjang. Amin. Hundul mahamu. Tabege ma ende pujian sian paduan suara narwastu. Marende mahita sian buku ende nomor 107 ayat sada dohot 2. Sana suka
Sabing guruku ihut hoki. Haleluya, haleluya. Tatangihon mahatani debata dalan tungolu naim baru imana tarsurat di panurirang Hesekiel bindu 30 ayat 20. Songonon mahatani debata. Jala lehonokku tuhamu roha na imbaru dohotondi na imbaru tu bagasan ate-ate muna jala usatoku do roha batu sian daging muna jala lehonokku tuhamu roha sibuk. Di masahatna atong rap mahita mangidogogo sian tuhata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tuhatami. Amin. Tabegema ende pujian sian Qur'ama.
Sauduti marende sian bukuende nomor 106 ayat 1 dohot 2. Tindakon mahaporsiatai songon nahina tindakon ni dongata sahaporsiaon di portibion rap mandok mahita au porsea ide bata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan nama no palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima natinubuhon ni si Maria nagabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata nama naun na bernit di panghuman ni silatus nama te tarpajal do ibana di hau pinar silang jala tuat tu banua toru dung ditanom namula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo laho hundul di siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pai mamulak sogut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot dia sesa ani dosa dohot dihatain amandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasora sudah amen hundul mahamu begema ende pujian sian kor PPGKPI.
Songon tikting nama sa di huriata boi tajaha di warta jemaat Jala Adong tambahan tikting di hari Sabtu 21 Juni 2025 di Patupado sidang Majelis Resort Maringanan di GKPI Pamen Padang Bulan masuk pukul 10.06 WIB. Taparade ma rohata laho mananginangi hatani debata marende mahitasian bukuende nomor 100 sia ayat sadaro ditolu. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Shalom aka manginang. Selamat Pentakosta marihita saluhutna. Maulia tema di tuhata di lehodo tutu aris sadario las nirohabulo di tonga-tonga ni parsarani huriata imana mardingo tita di hari Pentakosta hari hasasaur nito di perbedia akadamang di nang nakinaholongan ni Yesus Kristus ia hata ni debata si jalota sadario nagabe turpuk jamita di parmigota di parade dosian berita nauli na sinurat ni si Johannes imana tarsurat di bidu 14 ayat 15 satu ayat 26 tabukama bibelta asa tajahama amanginang marsika soring di ayat 26 non asarap ita majahahon songonom mahatan itu hatta si jaloota di perminggotan sadarion molo naholong rohamu diau radota munado aka patiko ima to di hasitongani nasotar jalo portibion aidang di ida jaladang ditadda alai ditadda hamudo ibana ai narap maibana do tamu jala di bagasan hamuma ibana. Sauti nari nama jadi dang be idaun ni portibionau
alai idau muna doau, aina mangolu doau, hamupe mangolu do. Manangise na maniop aka patiki jala diradoti, ido na holong roha diau, alai di ha holong idamang ido na holong roha diau, ahupe holong do rohaku di ibana, jala papataroku maau tu ibana. Dungini na Jesus mangalusi ibana. Ganup na holong roha diau, radotan ni ido hataki. Jalaha holongan di damang maibana, gabiro mahami manopot ibana, maringanan tubagasan ibana. Ima hu hata hotu hamu tagarap dopeau dohot hamu. Alayang go pangodiani ima to di parbadia sisuruon niya mai marhite go arhu ajar hono jala paingotonon di ido tuhamu nasa nahu hata honi uhamu. Ima sahat na amanginang martua mahita nama jalo hatani debata hanguluat tasaderion. Uriani Tuhan na hinaholongan ni Jesus Kristus, ari nabalga jalalas roha matutu pesta tadi bagasa sadarion, ima pesta parningotan di hari hasa saur dito di perbedia, nataguari mai Pentakosta manang ari pa 50-hon dung bongot Jesus manang dung hehe Jesus yan namate, manang 10 hari dung manay Jesus tuban wagijang. Akadamang dinang nahinaholongan ni Jesus Kristus, balgado ari Pentakosta di Huria. Adong tulu peringatan perayaan nama cebalga di tonga-tonga ni Huriata. Perjulu may Natal, paduahom may Paska, patuluhom may Pentakosta. Ala ni balga ni pakorhon nilas ni roha ni ulaw noon, di patupa do perayaan 2 hari berturut-turut. Natal perjulu, Natal paduahon. Pasca parjulu, pasca paduahon. Baru Pentakosta parjulu, do Pentakosta paduahon. Akadamang dinang nahinaholongan ni Jesus Kristus, molo tapamana tupudi molo Pentakosta sa sitongna di konteks ni halak Jahudi, ima ari las ni roha dinang bongot nasida tutano bagay-bagay matano Kanaan, tano haboron ni susu do situ ni loba, jala ditiki nunga marhasonangan nasida nunga boy mangula jala manggotil nasida siat tanoi jala dilas diroha nasida dina manggotili nasida majalo patumonaan ni perbuai ni tano namar miaki jadi marlas diroha manasida diguari mai pesta gotilo namanginang ido sa sitong na molo situhu ni Pentakoste di konteks ni halak Jahudi. Alai di konteks ni hak Kristenota perubahan makna ni Pentakoste menjadi hari raya Kristen nakamanginang na di bagasan hapor syauta songo dia hinabalga ni bahasa ni debata nata putik nata jalo imato di perbedia songo patumonaan ni ngulunay baru dinaung salpu akanalu rubii gabe tubuh ma badan nai baru jadi amanginang macebal gadoon jala di hari Pentakostau sa sitong na parningotan na balga maon ima di hasa saut ni sakap ni debata dia kahata na tinunahon ni Jesus na manongos pangurupi tu portibio madongannya kana porsedong bongot iban tu bonogijang jadi laos di ari Pentakostau do sa sitong nahita amanginang marningot di hasa saut ni parsorani di partubu ni parsorani Huria di Portibion jala diujak do sa sitong na ari sadarion gabi ara di parningotan doon di hari hatutubu ni Huria parsorannya kana porsea
Jadi ido amanginang ate. Jadi las marohatta. Nunga di paujak debata huriai di portibion marhite to dina. Asa marhite huriai do barita naulib satu ujung di portibion. Ise do huriai. Hita do huriai naung hinokop ni Kristus. Naung tinobus ni Kristus marhite mudarnai. Di paujak hita di portibion gabe siti dangi ibana. Anggo Jesus kan nga naik tu bano gijang. Alay di dok. Beritahu kamu berita nauli satu ujung di portibion. Ike sudedo nasa na mangulu na marhosa. Mabigi berita nauli. Duk paya sa jupang tiki haronya ni jolmay. Jala di do dong anakku do hamu. Ya, lahu memberitahu ni. Saliling dililing na. Ise do na madongan hita sa sitong. Imatod dini debata sa diri. Na pinasaor na tuhuriay. Tungulo niya kanaporsiya. Sahat doy nang tuhita akka manginang. Mauliate madidebata. Akadamang din na kinahulongan ni Jesus Kristus. Hata ni debata na kutajahan aking. Maceuli bigiyo. Molo tasimak dinggan. Jala tau kapro hatta lo majalo hatai. Barita nauli may tututuhita akka manginang. Alaniya ha? Alamarhite jamitatta sadarion. Di bayad do tema ni jamitaon. Ulaw nito di parbadia di ngulo niya ka na porsiya nina. Ise do na porsiya ya ka mangina. Ulala ikon rajumatta do. Parhato poto ta hita doi. Hita do na porsiya ino kinokop ni Kristus. Nang majalo asin rohan ni debata di handuaw ni. Hanguluan saling-liling na to tujabar niya ka na porsiya. Hita doi. Didok dison mangulat to di ni debata di akka na porsiya. Ahado ulaw na ka manginang. Alani perjulu tabereng di turpukon, adong piga-piga hal na naing si pasaton namin na perjulu sa adorang sosatu si. Molo taparingati, tarayahon, tapes tahon Pentakosta. Ahado na ning berengot tadi si. Na perjulu amanginang. Mauliate ma di Jesus. Ala adong panarihono ni Jesus di ngulu niya ka na porsiyato ibana. Jadi Pentakosta na tahalaso sa derion, o mahapapatar ni holong ni rohani Jesus, manariho ngulu niya ka na porsiya di ibana. Dilehot to di. Didok ibana amanginang. Dakpalo asok ku hamu somarama somarina. Nakpenang bong manak naik Jesus tu banogijang. Disariho do ngulu niya ka na porsiya. Jala hapapatar ni panarihon ni debatado. Panarihon ni Jesus do hasasaw ni Pentakosta na tahalaso sa derion. Jadi unang mabiar kita amanginang ate. So dia pinguluan postroham adong do Jesus na manarihong ulut natin. Ido Pentakosta na tahalaso na nga manginang. Paatardo taida di hataho Jesus dak palosok ku hamu somarama somarina. Hape naik nama bertubuh nagijang ati. Di buhado hatai di lehoma di tongos matodinay dalan na laho manarihok kita amanginang. Jadi mau lihat ma di debata. Saha do panarihon ni debata di huriay sa tunay. Molo mangolu huriay sa tunay berkembang bertumbuh gereja di Portibon. Panarihon ni debata do marhite tordina. Borak do perdalanan ni huriay sa mulyana. Alay ala ni panarihon ni debata di lehot to di mangurupi huriay, margugui hukuriay akana porsay diramoti sa tunay. Jadi las marhata. Iko porsay do hita ari Pentakosta sa derion. Hasasaut hapapatar ni panarihon ni Jesus di nguluta. Di sarihod debatado ngulung. Di sarihod debatado nguluta. Ino Pentakosta. Napaduahon aka amanginang. Bohado atu satah. Natutu Jesus manarihok kita. Bohado asabutar jaluhita panarihon nahi dihita. Kanino? Artina, bohado asatar jaluhita to di. Bohado asatar jaluhita panarihon ni debata di nguluta. Ay di sarihon do hita. Ali gudang do jolma makilala nang di sarihon debata ngulukun. Songon nasoy pamana debata nguluta kan gini. Alay bohado asabu satu si. Odo hulalan na nang berengotan na pedohan namangin. Dido Jesus maditurpuk tao nakamanginang tuhita nuaing. Takas di pabotoho tuhita sederion. Aha maridok dia 15. Molo na holong rohamu diaw. Rado tamuna doa kapateki. Jala pangido oku matu amai. Asa dileho tuhamu sada pangodian na asing. Aka amanginang.
tarjalohodo panarihono ni debata, tarjalohodo to di bagasan ngulu, molo di papatarho, molo bui holong rohatta, ikut jumolo do patuluhono ni rohatta, holong ni rohatta di Jesus. Ikon na holong roha di debata do bui majalo to di debata. Anggo solong roham di debata buhado hilalau bu panarihono ni debata di ngulu. Molo soholong do rohatta di Jesus. Buhado lehonon na to di netu hita. Alay ingo maamanginang. Di sarihod debatado portibion alay terlobi do panarihonon nay tuakan namar holong roha di bana. Papatar holong mu di Tuhan. Asa bui sahat panarihonon nay marhita tordina di ngulum sadarion. Bohado tadana holong roha tadi Yesus. Didok naking radotan ni ido hataki. Boado tutu amanginang. Holong do rohamu di Tuhan waing na marpungo. Holong do perhamu di Tuhani. Yaki doa sudi ta holong do amang. Tohodoi ta uji majo. Pabuana holong roham di Tuhani. Bohado panguluyom mu di hatani Tuhani. Adong do pedihita rohana banguluy tu hatani debata. Ima ujian na. Unak seta dok holong rohaku di Tuhan. Alay hatana seta tu dalon. Pergebus do halak si songoni. Mari belajar hari ini akan menginang. Di hari Pentakostaun disigati do tutu holong ni rohatta tu debata. Pabuana holong roham tu debata. Ulahon hatana. Jadi selalu do saya hudok sono akan menginang. Bohado hita manguji holong rohatta tu Tuhan. Molo sodong do parsorabu do hatani debata. Dang na holong roham di Tuhan. Mari belajar hari ini. Membangun komunikasi yang baik dengan Tuhan itu sama dengan memberi waktu untuk belajar firman. Marsa rohodok hatani debata. Ido tadana na holong roham di Tuhan. Sarupa dia nang dang be surat menyurat anggota julukan saya dong do surat cinta. Molo horong rohat tadi dinama di dinata holongi molo dok surat na so tiap hari manat tajahai tarsoni ma amanginang. Artina pebona holong roham di Yesus. Didok dison radoti hatana. Unang palos sadapi hatani Tuhani. Nasa sitong nanang mamasu-masung ulum. Di paloso ditakko si polisi. Habi jabarmu. Habi sa tadok maholong rohata di Tuhan. Dang marperbuy holong ni rohata itu Tuhan ni alaniaha. Dak taradoti hatana. Hatana ido. Nabui pasaw to sudelomo ni rohana di ngudutak ka mangina. Molo solomo roham marsar do hatani debata. Dang natutu holong roham di Tuhan. Tauji majo, babuan holong rohata di Tuhani, bohado komitmenmu tuhatani debatan waing. Masih adakah komitmen bagi kita untuk selalu bersekutu dengan firman Tuhan setiap hari? Ujilah dulu dirimu. Unak sedok holong rohaku di Tuhan, aledang ngelomorham majahatan di debata. Bagaimana dengan keluarga kita? Masihkah kita memberi waktu bersama dengan istri, anak, suami, membaca firman Tuhan bersama? Pabuana butul maka holongi debata keluarga ta. Inilah sebenarnya amanginang rahasia. Mengapa ada banyak keluarga-keluarga Kristen sekarang kering kehidupannya. Mahiyang pernguluni di tengah-tengah keluarga itu. Dang nasodong artam. Alai unang di roham alani artam sikop sude las di roha di ngulum daong. Alai molomia Tuhani marhite hatana di bagasan ngulum. Di tengah-tengah di rumah tanggam. Go las di roha do rumah tanggam bangun di debata. Hatai do na mangguhilas di rohay. Dang artay ya teh. Hatai ni debata do mangguhilas di roha amanginang. Dang artata. Jadi patunuhos sa darion. Di Pentakosta sa darion. Di do Jesus. Holong do rohaku di ho. Hupamana do ho. Husarihod do ho. Hutongos to di kumadongan ni ho. Alay buhado hita. Hola Tuhan ni do na holong rohana di hita. Papataratong holong ni roham tu Tuhan ni. Ayang gusto do tangan nidang martepuk sebelah tangan natin amang. Iko bersambu do holong ni Tuhani, do holok tatuibana, marhitiaha, natoktong taholongi hatana yamang. Jadi kita buatlah komitmen hari ini. Aku akan mengasihi Tuhan dengan cara apa? Aku akan berkomitmen bersekutu dengan firman Tuhan setiap hari. Itu komitmen kita hari ini. Imana paduahon, napatuluho na manginang den dohonok kutuhita songonon. Todi perbadiai bahasa-bahasa ni debatadoy. Dang dapat toy manang di dia. Ikosya Tuhani do dapat to. Marhitiah parsaura muda ninggado Tuhani. Ido dalan nabu ya manginang tarjalo hoto dinay.
Anggo seholang do hosea Tuhani, ang natuk dapat todo basa-basa to di bagasan ngulum. Dang mungki boy saur to di debata. Tuhalak na soolo marsaur do debata. Makana di do Jesus do pay maso adorang so manaki madwagid jam. Miyam mahamu di Jerusalem. Satu najal omu to di. Jadi kom marsaur do hita do Tuhani. Marsaur do hatana, marsaur do Tuhani sendiri. Akadamang dinang nahinahulungan ni Jesus. Jadi basa-basa ni debatado, todi perbadi itu ngulunak kana porsia. Terlumubi matuak kanolo marsaur, pasaur hodiri na do Tuhani. Jala ahama si berengot tatutu na mangihut. Ipola ni jamita na tajalo na king ahama manginang. Ulahon ni todi na tajalo ahado dihita. Ahado ulahon non tidin ngoluta mulang tajalo basa-basa ni debatado i. Ngata patuduhon holong ni rohat tatutuhani. Aha do nanang ulahon ni todi di ngolum. Ido nanang berengot tadi turpuko na manginang hobar tu tema ni jamitata. Ulahon ni todi perbadi di ngulunak kana porsi maya manginang. Ternyata di tongos Tuhani, di lehot Tuhani todi tu hita. Pangurupi do ibana di hita ka manginang. Maulia tema di Tuhani, argado pangurupi di ngoluta. Mula dong pangurupi di tonga-tonga di begas tatagarar doi. Alai pangurupi di Tuhani sa Tuhani dak perlu bayaranmu. Ido kana manginang mula dong nangak kay bagas tabi pangurupi ikong gararota de sole ban mangurupi hita. Alai mulu Tuhani dilehod do pangurupi natutu mangurupi hita dak pola gararommu. Alanya basa-basa do di gulum. Mula dong pangurupi di taringad do ulot tadangi. Ido taya manginang. Mula adok pangurupi umakar ringad do ulommu. Ulaw ni todi di Tuhani di bagasan ngulum. Palubak kong ngulumi. Ay raday ba namang grupi ho? Gudang do kasi ulaw di ngulut na sumulo honota. Alay akajol mana sumanada pa grupi todi. Loja do di ngulu namang ina. Mahiu do yala. Di pakilaw. Bora na Tuhan. Nabinay mo do ho susa. Ala niya ha. Ay nilaw de batado pang grupi di ho. Dangolo ho di urubi. Tudos do ya manginang. Ako cerita naliling namon. Adok sada hamba Tuhan. Pas lau bongot tu sada huta, lau menginjil. Ya, di tengah jalan dia melintas perladangan. Pada saat itu orang dari ladang sudah mau pulang. Adong masa dinata manuhuk soban, lau mulak tu jabuna. Jadi merdalani nasida amat tau mabam mobil pickup. Bukado mobilnya dipudi. Di bereng may nataw, luja na'y inataon, nga sora di bebuban na'y. Huurupi may ibana, kanino manginang? Jadi di paso mga buwila do, inang, ay nanaktudia do ho, borak na'y bubami. Na'y mulak ina amang tuhuta. O ido daw do pe, lumayad do pe amang. Atong naik mahoy nang, bukado mobil hola mang rupi ho. Lasiyang marohan nga tonatong, bongot iba na tumobili. Alaya manginang mardalam manasida. Bingung supiro mamereng di bereng. Bah, ay nabuhado ina taon. Di paso. O inang, ay buasa tuhukom mo tetap buami. Ina. Aha may dokon niya tayo. Mauliate maamang. Dakpala doho bubakom mabubani mobil mon. Say maaw ina. Akamang inang. Tohodo nanido ni natay. Aha do na menggerakkan. Apa yang menggerakkan hati hamba Tuhan itu? Memasukkan dia di mobilnya. Karena bebannya itu. Ala ni beban taino banyak tongos di bata. Todi na mengrubita. Hape ngami ya todi di hita. Nangolo hita urupan na. Tole ma Tuhan. Saya ma todi miya di bagas nguluku. Bah, nama huwa do. Belajar kita hari ini kamanginang. Pangurupi do ulaw ni todi di hita. Sotong loja ho di ngulumon. Ati amanginang. Unak palos loja. Adong donaw lo mangurupi ho. Alay ala sutatusi. Ta bereng ma gudang ni Jolman na mahiu nguluna. Bereng ma amanginang rumah tangga mahiu do. Buasa mahiu. Idi ato di baiko. O irohaku do inang. Irohaku do amang. Ido ahulaw na si ipabono-pono-po. Dang dalaw mo odong to di ngulub. Lamula-ulaw do mangurupi ho. Inilah sukacita kita di Pentakosta ini kamanginang.
Adong do to dini debata di tongos dita. Ala di boto Jesus do hinaborat ning ulo niya kanabor siya nung manaki man tubuno gijang. Dakpaloso ku hamu songoni. Ikalono ku to di pangrupi to hamu asa rupan namu. Jadi molo sadar do hita doktor dini debata di hita. Tung borak ngulita bolus porsea do hita. Nabuy mo nang do hita ben Tuhan. Ido ka namang ina. Jadi nagsaybayan na tong gugum sa diri. Happy adong do pangrupi di bagasan ngulum. Ima na parjolo ulaw ni Tordi dita. Paroha mamang inang ate. Unang luja ho di ngulum. Ay pangrupi panyak ko bubaduhan. Walo pangrupi di jabuta. Aturak ko yan inang na mga lopa. Ngadok pangalopa. Ngasonang sauti kati. Aturak ko yan na manuci. Adong manuci. Basta ulam mo huluja. Kanino na yung. Hape dili ako dito si bahasa-bahasain na. Tak pula pun lu bayaromu todi. Tak pula bayaromu hepeng tu si daong. Holan olo pe ho pala sa di man mula. Si kop sudi ngulumer ni Tuhan. Inilah sukacita kita. Nabadua hon. Padongani. Ibu to hamudu lapatan ni padongani. Menyertai aka amanginang. Mari belajar hari ini. Di Yesus dong anakku dohamu sahro di hasusuda ni portibon. Apa Yesus kan di bono gijang do? Alani ido di leho to di itu hita asa adong dong atta. Riko domar dongan namang inang. Riko domar dongan tahe. Buado hita. Riko domar dongan. Riko domar dongan. Mula dok siya do pamanangaha. Mula dong atta. Pasti lebih terbuka doa ka siulahon to ni. Mabay pesta maconto na hita. Kanino? Dakarong badongan hita. Iko susah ho. Mabay nulaw mahita rupani. Dakarong na maniroy hita. Riko ni do nga di hita manginang maniroy hita. Ate, mamuday hita. Mangajara-jari hita. Kaya ano? Palubak ko pakilalaan. Menghibur hita. Imaulaw nito di madongan hita. Dakpaloson na hususa, mololo ho di dongani. Ido ang manginang. Jelas ni rohabulo do sa deryon, di pa boto tuitan no adok pangurupim, adong naulo madongani ho. Luar biasa do Tuhan ni manarihong gulutak ka manginang. Odo, ulala, uban sem mana macebelga, Pentakostaon, di nguluni huria. Ale gudang do, gereja, merasa Natal ubel ga. Natali soina mapenyambutan na luar biasa kan. HP Pentakosta sebenarnya sarupa do lapatan ni belga do lapatan ni Pentakosta di hita. Ay dito mus debata pangurupita nama dongan hita. Mula dongata dak pola marsa behita. Tung marsakian dia puli hita. Tung susaya rohata dilehot tu hita semangat. Tung nama delehia kita disosoi hita sa semangat. I maulon nito di hita manginang. Baru namang ihumuse mangajari Ido naking. Ajaran ni ido hamu. Mengajari amangin. Gudang dona sotaboto di nguluon. Banyak rahasia dalam hidup yang kita tidak tahu. Maka gudang bohana ma Tuhan. Kasong ni jojo tadokon. Alay molo olo ho pala soto di imia di bagasong. Ajaran na doha amangin. Post roham amangin. Lehonon na di hubisuk. Lehonon na di hapistaran. Maka na si Salomo di tangyang nay ahma di dok. Tuhan leo ma di auto di bisuki. Asebana mengajari yang manibang sudi pangalahun yang kabang somo. Diajari doa manginang. Miyam mator di bagasan ngana. Buhado bainokor. Ay tortor di ido mangaleo bisu di bana. Molo olo ho pala soto di bagasan. Dang bingu kumadala ni ulumu. Tetak doho ajaran na. Dia kana sulit pikiranmu. Dia kana susah pakiranmu. Ajaran na ho asawu harasonangan na manginang. Ima ulaw ni tordia manginang. Ya luar biasa. Mengurupi, madongani, mengajari. Sonang madati. Adong madongani hita. Adong mangurupi hita. Adong mengajari-jari hita muse. Gamang dope ho tangbe. Ido na luar biasa amanginang. Baru napa tolu napa paton terakhir mon. Aha maulo nito dia manginang. Pahingot-hingot to kita. Manosonosoi. Imay bana. Pahingoton ni ido tuhamu salut akan okuhataho to. Di pahingot kita manginang. Sipatakan mulu manusia kan kita hilap minati amanginang. Sipata do hita hilap. Sipata do berlaku dak kaseya. Alay di paingot to dak denggap pa benamibo. Kasipata so kunido kan.
Itor makuling do todi. Ada ko boto memang manang nadong do pe panggoran ito di ngulumuna. Mulaw sa diri hulaladoi. Jangankan buat dosa besar, hola marpikir piaw salah. Salah doi na ipaingot. Ima kepekaan rohani do guarna ka manginang. Molo do hita betul-betul pala soto di ingot. Tak salah lakka hobay no ni Tuhan. Tidak salah engkau melangkah karena sedangkan kita mau salah doi itu rinda doa manginang. Itulah kepekaan rohani do guarna manginang. Iko saha do hita sa sitong na sisongoni. Paboda mangulu to di hita. Tak boleh kok hata no tapi hata rorang. Hola naik tapi kir maral dang bui. Iko direm. Ima karejo ni to dia manginang luar biasa. Jadi mulyate mah di hita seluna. Mertua mah hita majalo hatau sadarion. Molo oli ta mabukar hata rupani Tuhan doha manginang. Tak boleh kok sesusa beho madalani ngulum. Edong de bana madongani ho. Mengajari ho, mangrupi ho, maniro-niroi ho, paingot tom molo salalakam. Ido hulala amanginang, si tuhunang ipola ni pestatas darion, mergugo mahita di bait Tuhan ini. Molo penuain gudang arsamu, ingok ma, dang holak ko manuhuk arsa mi, disari ho Tuhan doho di arsa mi nuaing. Makana di los tawar minggu peringotan to di purbadian nuaing, ingok ma, adong do tor di madongan ho amanginang. Dak pola perlu behubay biar, adong do ibana mangrupi ho. Tunggulap ngolui mula dong dongamu pos dorham berdalan kan itu madongani do ibana di nguluta mangen tungborat situ hukoni mula dong dongamu manuhu ringad do idangi akhirnya kamu tuk salahian lakam mula dong manugu mula do musidinggan ale mole pasobu ho mau ma kan itu dak palos itu hak kita mau pamanginang dak palos itu hak kita mago tung nak salah kahiyak ko sa lilingon sa deryo palos bato di mangudong ngulum asal itu ko mo sa budak tutuani ido nata pangidot sa debata sa deryo jadi marsangak matuha di tonga-tonga ni nguluta marhita to dina manginang se olo mahita tugu honon na holong dorohan itu hadi hita unak pola sangsi hori holong nai patuduh ma holong ni rohap tibana lehon tikim laho manigati hatana asay boto holo mo ni rohana jala mulo sunga songoni tamado ho majalo asin rohai basa-basa to di jala mulungai jalo ho basa-basa to di ingok ma toktong doy mana madongani ho mangurupi ho mangajaraji ho jala manironi roi ho atong di pasu-pasu ang parsorot to sadarion na manginang sudihi tanamar pungu sadarion ang giyak mato di debata miad di tonga-tonga ni nguluta mamasu-masu hita sa luhuna amin martangya kita. Mauliate madiho ale Tuhan debata amanami namanarihon ngulunami huriam sadarion marlastiro hadohami ima di pesta parningotan Pentakosta ari hasa saur nito di parbadia tunggulunami akana porsia diho dalam mudo todimi manarihon ngulunami agebe adong madongani hami adong mangurupi hami adong mengajari hami, jal adong lau paingot tok kami. Sikop matutu holong ni roham di hami Tuhan, dang palosom buhami somarama somarina. Alani Tuhan, di peringatan Pentakostan holaso kami sadarion. Pahotma rohanami lahuma jalo tordimi di ngulunami. Urupi hami, pataridan holong ni rohanami tuho, songoko makaholongi hami. Pasu-pasu huriam naromar minggu sadarion, nagale pargugoy ma Tuhan. Na di bagasan nakaparukilon apuli nasida. Na di bagasan nakaparsahito Tuhan. Tugu nasida. Lehok kamamalo ni parsahito di nasida. Songonima dia karuas di huriam. Na mahiu ala niya kabuban ni ngulo na borat. Alay postrohan namin sa derion. Urupamu manasida Tuhan. Diya kaya nakon namin parsikola lehok bisok abistaran. Diya ka na mga luli karejo Tuhan. Patubo di nasida parkarjo na dinggan. Akka na mga luli rokap Tuhan. Leho di nasida rokap na dinggan di ngulo nasida. Dia karuas di huriam nama kasih oleh akaparenak konon pasu-pasu matututuhap perbuin ni bortian nasida ho managabi alus di salut holson ni rohana nasida songoni makarus di huriam nang matua pahot rohana nasida makirim di dengan dibasam bihaton nasida toktong dong anam nasida margogo bahino nasida di bagasak kahipason pasu-pasu mahuriamon akan naposom naung pinahot mugabi perhubas di tonga-tonga ni huriamon amak padita dok keluarga PHJ dok keluarga sudi majelis jemaat perguguhin na sida Tuhan asa margugo na sida marmahani huriam atong marsangap maho di tonga-tonga ni parsoro namyon barhiti Jesus Kristus Tuhan nami amin tauduti ma
Parsorata marede ma hita bukwede 465 ayat sada do diopat. Tabopat. Tani debata na mangara de rohata pasato pilata tutuhata imana tersurat di Psalmen 110 sia ayat 120. Sono mahatani tuhata. Say halomo humma ali jahuba akka pilia puji-pujian ni pamangaku sian nasaroha. Jal ajarhu tuau akka uhummu. Amin tapasa mapilata tutuhata.
jong mahamu. Tapauduk marohata lau pasato pelato tutuhata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di bandua gijang. Di parhatopot rohanami dosa nuduk ni rohanami. Hodo mualina saulibasa na mauliutus. Di son hupasatami do pilihan hamuleton nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu mapilihan namion. Asa gabe dala panidangion. Parsaura dohot ulaun asli rohai di huriamon. Bahem manggulunami gabi pilihan na ho Bartolomeo ni roham. Jala parsidohot parohon harajaumu. Holong hasito nga do hadamion budi sadok portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa setoktong madok mauliati tuho. Di bagasan guardianakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sai sia debato Ali Tuhan debata amanami para si roha jala para holong roha. Nasotarasam dugudang ni sileholeho midi hami pardusaon. Tamado maila jala mabiar hami ro madapotoko. Ala ni pangalauson nami dohot hata kangon nami. Alaidang diuhumho hami hobartu hasalan nami. Ala dilihokodo anakmu tuhami. Gabi pilihan hadameon tu saluhud dosa dohot pangalauson nami. Asa di parbadiai hami marhite mudarna. Gabi tama hami rotu adopamu dohot majauho amanami. Jala di pasahap pokodo upa na tinubus nai. Marhite hakeheon na dohot hananai na tubanua gijang. Jala hudul ibana di siamumi. Akup ni dilehokodo pe asini rohami marhite haroron ito dim na badiai di hami. Asa ibana na mangaramoti hami di ngulunami. Gabi partugi jala pangodian di hami. Asa marhite to dimi margogo situtu hami mangalo nasa ela-ela do tragam ni pangajarion na paliluhok kami. Ali Tuhan debata pargugo naso hatudusan. Pahot maroha ng ati-ati nami. Asa mamuka sa darion sahat tu saliling na. Toktong mahami tarihot tu aturami. Suato ma pakirimo dohot habingeto di rohanami. Manguloy lomo ni roham. Asa marhite pakokopon ni anakmu. Gabi parsidohot hami di parsoran ito dimi. Alito di parbadia, tod di pangodian. Urupi jala rajay mahami. Asalam manada hami jala mga tusi holong ni rohan ni Tuhan Jesus di hami pardusaon. Unak pasobu hami lilu. Sayho mamangaramoti hami di bagasa Kristus. Rapon halak na porsea na majoguarmi. Aka naong majalo hanguluan si saliling nililing na. Parohay mahami patarida ho sihol do pakirimon nami di harajaumu na sumarhaujungan na manoktong rodi saliling liling na. Tangihot jala
pasiko matang yang nami, asa marhiti hata manang pabahinan nami, toktong patuduhon holong ni rohanami, tu isi ni portibion, ala ni pakokopo ni Jesus Kristus, Tuhan jala si paluahami. Amin, aliyama nami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banu tongosongon na di banua gijang, lehon madihami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugi hutu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Ay ho atong mula mahamu di bagasa dame doho las ni roha. Jalo hamuma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaurhon madamena tutodim. Selamat Pentakosta marita saluhuna. Shalom.